الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьамсара дина вежарий, Дала йоах Къуръан чу: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا, йоах Дала Къуръан чу. Бакъ никъ шийна гучабаьнначул тӀехьагӀа, нийса никъ шийна гучабаьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элчано хьукам хьадаь йолаш йола моттиг шийна гучаяьнначул тӀехьагӀа, из дита а дита, бусалба наьха наькъа тӀара дӀа а ваьнна, иджмаӀа духьал ваьнна, ахӀлу суннах болаш йолча тоаба духьал ваьнна, шийна бакъахьа хеташ болаш бола кхыча наькъа чу ваха саг, аз жожагӀате бодача наькъа тӀа воаккхаргва со, йоах Дала. ЧӀоагӀа мо никъ ба цо харжар, аз мегийтаргдац цунна. Цудухьа шке Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, цо хьабелгалбаь болаш бола никъ мара бусалба наха цхьаккха никъ бац. Элчан никъ бувцача моттигашка йоах Дала Къуръан чу: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Ер са пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, хьабелгалбаь болаш бола никъ бий, цу Элчан асхьабаша хьабелгалбаь болаш бола никъ, хулафаъ-ур-рашидинаш хьалха болаш, цу асхьабашкара хьаийца табиӀинаш, атбаӀу-табиӀинаш, салафий имамаша белгалбаь болаш бола никъ, ер са нийса никъ ба шоана, йоах Дала. Хьаддулла цу наькъа тӀа гӀолла, хьаддулла цу наькъа тӀа гӀолла. ولا تتبعوا السبل. Дехьа-сехьа харцахьа наькъашка чу ма аха. Дехьа-сехьа харцахьа наькъашка чу ма аха. فتفرق بكم عن سبيله. ТӀаккха ма Даьла Элчан нийса наькъа тӀара дӀахьадоахаргда шо. ДегӀа безама тӀехьа долхе, цхьа секта котдаьккха аьнна, цхьа парти котдаьккха, цхьа интерес котдаьккха. ХӀана аьлча, моттигашка Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, цо хьахьийха йолаш йола позици, цун секти, цун интереси, цун тоаби мара цхьаккха тоаба яц. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Ер Дала шуга даь долаш дола амар да шоана. Из оаш лорадой, Даьлах кхера долаш дола цӀена нах хургда шо, суннат леладеш дола нийса нах хургда шо, цӀена бусалба нах хургда шо, йоах Дала. ТӀаккха из пайхамара наькъа тӀехьа вахаре, صلى الله عليه وآله وسلم, цу Даьла Элчано даь долаш дола хьукам хьалхадаккхар масса долча хаттарашкахь. А хьона бакъахьа хеташ дола хаттар а, хьона дезача хаттара а доацаш, масса долча хаттара. ТӀаккха тахан геттара гӀордаьнна латташ, вай мехка а гӀордаьннад из, Даьла лаьтта гӀордаьнна латташ хаттар да-кх: Аллахь, пайхамарашкара орц дехар, малейкашкара орц дехар, Даьла овлияашкара, Ӏаламнахагара орц дехар. التوسل والاستغاثة оал цох. Ширк да йоах. Нагахьа санна уж байна бале, гаьна а бале. Амма бакъда дийна а бале, юхе а бале, мегаш да. Из хьано даь хьукам да из. Ширк ширк ма дий, Ӏа дийначоа дой, Ӏа венначоа дой, Ӏа юхерчунна дой, Ӏа гаьнарчунна дой, из дӀахозаш вале, дӀахозаш веце, АллахӀ воацача кхычох новкъост тохар, АллахӀо хаьдда е хӀама хьадой, со харцваь да шо аьнна, керастал дар, АллахӀа дина хьурмат ца деча наькъа тӀа болаш бола болх бар. Из ширк доацаш хилар дерригача уммата барт тайнаб. Из хьарам доацаш хилари, из суннат хилари диъ мазхӀаба барт тайнаб. Как диъ мазхӀаб яхаш йола хӀама, ва цу диъ мазхӀаба оагӀув, из суннат да яхаш, 1400 шера. Из ахӀлу сунната тоаба. Тхьовра Дала йийца йолаш йола: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين. Я бусалба наьха, ахӀлу суннах болчар тоаба. АхӀлу сунна вал джамаӀа яхар фу яхилга да хьона? Ай ахӀлу суннати яхар, ай пайхамара суннат леладеш хьабоагӀаш, вал джамаӀати асхьабий никъ леладеш хьабоагӀаш яхаш да. Из маӀан да цун. ТӀаккха цудухьа шке, цу тайпара из ширк да, из хьарам да яхаш, Даьла Элчан къамаьлаш, صلى الله عليه وآله وسلم, бӀаргаш дӀакъовлаш, Элчан асхьабаша дийца къамаьлаш, цар лелаяьча практика бӀаргаш дӀакъовлаш, салафул уммати, халафул уммати яхаш, 1400 шера хьадоагӀаш да ахӀлу сунна диъ мазхӀабах хьабоагӀача Ӏаламнаха дувцача къамаьла бӀаргаш хьакъовлаш, цхьан саго харцахьа кхетадаь долаш дола жоп хьалхадаккхар духьа, восьмом веке хинна волаш ва Ибн Таймия. Цунна-м кхо жоп дар цу хаттара, валлахӀи, топа а даьдар ше юха а ваьнна. И цул тӀехьагӀа 12 веке хьавена волаш ва Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба позици хьаийца, Цул тӀехьагӀа 14 веке волаш вола Ибн Баз яхаш да. Цу кхаь сага жоп хьалхадаьккха, дерригача уммато яхачоа, Даьла Элчано яхачоа, ер суннат да яхаш, харцо ювцаш латташ тоаба я. Ваххабистий тоаба. Ваххабист ала мегий? Мег. Аль-Ваххаб яхар Даьла цӀи еций? Я дер. Мухьаммад бин Ӏабдул-Ваххаб яхаш хиннав цу ваххабистский лидерий даь-да, тӀаккха шоаш болча аль-Ваххабия аьннар. Аль-Къадирия ала йиш еций массане, аль-Къадирия моли, эггара чӀоагӀа йола Даьла цӀи ма йий аль-Къадир яхар, я. Маликият алац вай Малик мазхӀабах. Малик яхар эггара йоккха йола Даьла цӀи ма йий, مالك يوم الدين ма йий хой Дала. ШафиӀия алац вай, ШафиӀ яхар Даьла Элча ма вий. ТӀаккха ер ма дац хьа дешанза болча наха, дин ца довзача наха деш дола къамаьл да. Ер ма фамилий дакъа да. Цар тоабий цӀи я из аль-Ваххабия. Шоаш ба шоайх аль-Ваххабия аьннараш. ДӀа из цӀи юха дегазаьнначул тӀехьагӀа бусалба наха ас-Салафия яха болабелар уж да, 1950-х годах, цул тӀехьагӀа. ТӀаккха салафит яхар гал иккха, хӀанз тхо сунниташ яха болабеннаб аш, сунниташ шо мичад? Шо ваххабисташ да, шо хьашавиташ да, шо ахӀлу бидӀа болчарех да, хӀана позици из я шун? Вай хьаболабаьнна никъ баркал даккха далахь дика да, Даьла Элчано фу аьннад хьожаргда вай, صلى الله عليه وآله وسلم, цу истигӀасат де, тавассул яхача хаттара. Цхьа Даьла Элчан достоверно долаш дола къамаьл тоъаш ма дий бусалба наха. ХӀанз пхиъ, ялх, ворхӀ урок белгалъяьй-кх оаха. Духхьал хьадисаш дувцаш, хьадисий къамаьл совгӀа хӀама доацаш, хьадисий источник хьабелгалъеш. Цу чу оаха бархӀ, ийс, 10 хьадис белгалдаьдар. Тахан, إن شاء الله سبحانه وتعالى, шиъ-кхоъ хьадис белгалдергда вай. ХӀара хьадис достоверно да. 11 хьадис, 13 хьадис Даьла Элчан цӀерагӀа хьадис доагӀа. Тавассул, истигӀасат де пайхамарашкареи, малейкашкареи, овлияашкареи, гӀо дехареи, орца дехареи, Даьла Элчан суннат хилареи, Дала Ӏооттадаь шарӀ хилареи. «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه» яхача аята чу доагӀаш да, из Даьла шарӀ хилареи, «ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى». Нийса никъ гучабаьнначул тӀехьагӀа Даьла Элчана хьо духьал воале, аз жожагӀате вахийтаргва хьо яхаш дола дакъа из чудоагӀаш хилареи, дукха даха шоай, дика болаш, Даьла дукха везаш, пайхамар дукха везаш, пайхамара наькъа тӀа бов кийча болаш латташ бола ер миска нах бий, Ӏеха ма бий уж, дӀаала, бакъдар дӀаала, ва дийша нах, бакъдар дӀаала. ШоллагӀа, дукхагӀа тахан хьалуш бараш малагӀа бараш ба, дийша боацаш, дӀа деша воацаш аьле, дӀа а вахе, СанӀа а хай, Макке дале, Мадинате дале, Рияде дале, е Александре, Египте дале, дешаш вагӀац цхьа кӀезига бытовой Ӏарбий мотт Ӏомабу. ТӀаккха цига чу вай Ӏо а хай, цхьа дувца ма дезий. А дешанза волча саго мишта дувц? Шийна хетаре, ше мел хазаре йоахар дувц. Мунафикъ наьха оамал оал цох. Цу тайпара йоахар дувцаш дукха ба тахан. Даьла возаллар, цар дувцача йоахара жоп дала кӀа бац бусалба сага. Там бац цу хаттара жоп дала бусалба сага. Цудухьа бусалба наьха оамал, Ӏалам наьха оамал малагӀа яр, бакъдар нахага дӀаалар нийсача наькъа тхолла. Цудухьа цар Ӏалам нахага яхар оаха, Ӏалам нах ба цар вай мехка. Дукха даха шоай, дӀаала из бакъдар. Ха ма хой шоана. Тавассули, истигӀасати, орца дехари, Даьла Элчан нийса никъ боларги, суннат из доларги, ширк ца хилара уммата барт тайнарги. Дунен кепиг юстара яккха, дунен хьал юстара даккха дош дац шоана из. ТӀаккха тахан, إن شاء الله سبحانه وتعالى, ши хьадис белгалдергда вай. Эггара хьалхара долаш дола хьадис малагӀа дар да аьлча, тахан вай дувцаш дола, Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, Дала хьавайта мел волаш вола пайхамарга тавассул даьд. Хьал Адам пайхамар хана денз хьавена мел волаш вола пайхамаргара тавассул даьд. Хьал тавассул дар яхар фу яхилга да? Веза-воккха хинна вола Даьла, аз хьайна дийхача хӀаман жоп да сона, Ӏайха хьа мел вайта волаш вола пайхамар духьа, цу пайхамара хьакъ духьа. Вот цу тайпара из алар дий, хьал: «اللهم إني أسألك بحق نبيك والأنبياء قبلي» яхаш йола текст дий, Элчано аьннад из, صلى الله عليه وسلم. Цу тайпара къамаьл тӀехьа байнача наха из тавассул дар ширк да йоах Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабо. Из ширк да йоах Ибн Базо. Берригаш ваххабисташ из ширк да йоах. Аз хьанах из вайцигарчарна, вот цу тайпара текст да аьлча, из ширк де деций яхар кхетац вайцигарчар, миска нах бий цар. Хьал цар из ширк да йоах. Нийсса укх хьадиса духьал баьхка. Хьадис Ӏодешаргда вай. Хьадис дийцар имам ат-ТӀабарани яхаш, ахӀлу суннах болчарна юкъера эггара воккха вола имам ва-кх. Эггара воккха волаш вола знаток хьадиса ва-кх. Один из выдающихся учёных ислама ва-кх. 260 году Ӏаваьв из, 360 году веннав из. Несколько доккха сборник да цун хьадисаш дувцаш. Аль-МуӀжам аль-Кабир, Аль-МуӀжам аль-Авсат, Аль-МуӀжам ас-Сагъир яхаш. Аль-МуӀжам аль-Кабир яхаш долча жайна чу цо хьадиса къамаьл даьр. أخرج الطبراني في المعجم الكبير فقال: حدثنا أحمد بن حماد بن زغبة، قال: حدثنا روح بن صلاح، قال: حدثنا سفيان الثوري عن عاصم الأحول عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لما ماتت فاطمة بنت أسد بن هاشم أم علي بن أبي طالب دخل عليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فجلس عند رأسها فقال. Анас, Элчан асхьабашта юкъера беза болчарех ва-кх, Анаса йоах. Турпал Ӏаьла, аьле оал-кх вай Ӏали ибн Аби ТӀалибах, Турпал Ӏаьлий нана ПаьтӀамат, ФатӀимат бин Асад, Асада йоӀ ПаьтӀамат аьле оал вай цох. ФатӀима еннача хана, хӀана аьлча, да-нана доацаш Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, висача хана, Даьла Элча хьаийца ший воӀ санна из лелаваь я из. Из лелаваь я из. Цун юхе Ӏохайна аьлар Даьла Элчано: «رحمك الله يا أمي». Дала къахетам болба хьох, са нана. Иштта аьлар цо пайхамара: «Дала къахетам болба хьох, са нана. تجوعين وتشبعيني». Хьайна юа ца юаш, хье меца йоллашехь, сона даа хӀама дуадий, со вузавора Ӏа. «وتعريني وتكسيني». Хьайна хьатӀадоха барзкъа доаццашехь, яхе-яхе хьай долча хӀамах ийца-ийце, сона барзкъа тӀадувхар Ӏа. «وتمنعين نفسك طيبا وتطعميني». МоллагӀа цхьа чам болаш йолаш йола хьовла дале, кхы йолаш йола хӀама яле, сом бале, хьайна чӀоагӀа из безам боагӀашехь, хьайна ца а буаш, из дӀа а бале, сога буийтар Ӏа из сона безача хана. «تريدين بذلك وجه الله والدار الآخرة». Дунен толам баккха аьнна деш яцар хьо из. Далла, Даьла духьа, АллахӀ раьза ве, ахарте лохаш леладаьдар Ӏа из хӀамаш. Аьнна, иштта из къамаьл дир пайхамаро цунна юхе Ӏохайна. Хьажал, укхаза чӀоагӀа цхьа моттиг йоагӀа шоана, вай замечать де дезаш, ахӀлу бидӀа болаш бола ваххабистский секта, цар массане йоах, веннача сагага обращени Ӏа йирий, обращени. Из ширк да йоах. Хьал укхо обращени йир Даьла Элчано. «رحمك الله», Дала къахетам болба хьох, ва са нана, аьлар цо. Кхайка кхайкар из, обращени йир цо. А аз хьанех, чтоб в заметку, хьанаш Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба решени ма, веннача сагага Ӏа обращени йой дӀакхайкаш. Хитаб оал цох Ӏарбаша. Нида оал цох, хьо цунга кхайке, яй, хьанех тера Ӏа цунга оале, ширк да Ӏа. ДӀадахача дарсага аьннадар-кх вай, аттахьийятага латташ долча хьадисо из еррига цар правила кагйо. Ши хӀама чудоагӀа цу чу уммата барт тайна, Ӏа ца аьлча ламаз хул ца хулаш, ваххабист волчо вахчо оал оалаш. Дайлал, хьал укхаза аьлар хьона из пайхамаро кхы а, صلى الله عليه وسلم. ثم أمر أن تغسل ثلاثا, кхозза хий кхарзий чакхйоаккхаш лувчаелаш ер аьнна, из лувчаеш боахкаш болча кхалнахага амар дир цо. فلما بلغ الماء الذي فيه كافور سكبه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيده. ТӀаккха хьалхара хий кхарза, шоллагӀа хий кхарза, кхоалагӀа кхорзаш дола хий дий, дӀа кӀезига кафур цу тайпара хӀама Ӏочудоастача, цхьа кӀезига цхьа боле хозагӀа хьачуйоагӀаш хургйолаш. Цига из Ӏочудесса ваха-ваха ший ши кулг Ӏочуделлар цо цу чу. Пайхамара ши кулг чудаьлла долаш дола хий дий, цунах беркат чӀоагӀагӀа да. Хьал, табаррук аьле оал цох, التبرك بآثار النبي صلى الله عليه وسلم وآثار الصالحين شرك йоах ваххабиша кхы а. Цу тайпара хӀамах беркат ийдар ширк да йоах. Дайлал, хӀара хӀамашка. Шоана дешаза болчарна тӀехьа хеза доландаь, аз шоана белгалдоах из хӀара моментага. ثم خلع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قميصه فألبسها إياه وكفنها ببرد فوقه. Цул тӀехьагӀа дӀа шийна тӀайийха йолаш йола, чухьнахьа йийха йолаш йола, ший дегӀа тӀа тӀайийха хинна йолаш йола коч, цхьан риваятага иштта хьадоагӀа из, из хьа а яьккха, эггара хьалха мерчи Ӏодоллалехь из коч Ӏотийхар цунна пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цул тӀехьагӀа дӀа Йеменера хьадоагӀаш дола кӀадаш, уж Ӏодехкар цо. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أسامة بن زيد وأبا أيوب الأنصاري وعمر بن الخطاب وغلاما أسود يحفرون فحفروا قبرها. Цул тӀехьагӀа пайхамаро Усамат хьавеха сона. Усама, Зайд яхаш Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, хьалкхеваь ший воӀ санна, чӀоагӀа Даьла Элчанна дукха веза волаш вола саг вар. Цун воӀ ва Усама. Усама чӀоагӀа дукха везаш хиннав пайхамара. Усамати, Ӏумар ибн ХаттӀаби, Абу Айюб ал-Ансари, цхьа зӀамсаг царга дӀа а теха, дале, оаш виъний дӀа а дахе, каш даккха укхунна, аьлар цо. فلما بلغوا اللحد حفره رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيده وأخرج ترابه بيده. ТӀаккха каш Ӏочудаьккха, лахьд даккха дезаш ха Ӏоттахий, ше Ӏочу а ваьнна, лахьд айса доаккхаргда аз аьнна, лахьд чу а даьккха, кулгаца, белаца а доахаш, цу чура лаьтта хьаарадаьхар пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. فلما فرغ دخل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاضطجع فيه. ТӀаккха цул тӀехьагӀа ше лахьд даьккха, лаьтта хьаарадаьккха йисте ваьлча, цу лахьда чу Ӏочу а вижа, оагӀув кӀал болаш, дӀа-хьа кӀалтӀа а воалаш карчав из кхы а. Цхьаькха риваятага иштта, дӀа-хьа кӀалтӀа воалаш карча а карчар из. ثم قال, аьлар цо: الله الذي يحيي ويميت. Массадола хӀама хьакхоллаш вар Даьла ва, хӀама дийна деш вар Даьла ва, хӀама дӀакхалхадеш вар Даьла ва. وهو حي لا يموت, цӀаккха лергвоацаш даим волаш вола, дийна волаш вола Даьла ва из. اغفر لأمي فاطمة بنت أسد, Веза Даьла, са нана Асада йоӀ ФатӀимата гешт делахь. ولقنها حجتها, барт хатта малейкаш даьхкача, дӀадала дезаш дола жоп дагатасалахь цунна. ووسع عليها مدخلها, е каш чу паргӀато елахь цунна, ялсмален беш елахь цунна цох. بحق نبيك, хьа пайхамара, Мухьаммад пайхамара хьакъ духьа дех аз хьогара жоп далахь сона. والأنبياء الذين من قبلي, сол хьалха дӀа мел баха болаш бола, Адам пайхамара хьатӀакхаччалца хьа мел боагӀаш бола пайхамарий хьакъ духьа дех аз хьогара из. فإنك أرحم الراحمين, Веза Даьла, массадолча хӀамал къахетамегӀа волаш вола къахетаме Даьла ва хьо, аьнна, иштта из дуӀа дир пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха хьаараваьнна, وكبر عليها أربعا, дакъа ламаз даь, وأدخلوها اللحد هو والعباس وأبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. ТӀаккха ше Ӏочу а ваьнна, ший даь-воша Ӏаббас шийга хьа а теха, Абу Бакр Сиддикъ хьа а теха, цу кхаьнне Ӏочу а йилла, из дакъа кхоачашйир цар цунна, аьнна, иштта хьадоагӀаш да вай хьадис да. ХӀанз вай Ӏодийца долаш дола хьадисо, цу ахӀлу бидӀа болаш, из новшество леладеш хьайоагӀаш йола цу ваххабистий секто, цул хьалхагӀа да таймияташ, Ибн Таймията аьнна, царел хьалхагӀа да каррамия, хьашавия яхаш бола цу муджассиматаш аьнна, царел хьалхагӀа хавариджаш да, турпал Ӏаьла кафир ва хьа яхаш, турпал Ӏаьло ба баь болаш бола цу хавариджаша йийца йолаш йола процесс я-кх из, цхьаккха основани йоацаш, Даьла Элчан къамаьлашца бӀаргаш дӀа а къовлаш. ТӀаккха укх хьадисо дохаду из, е цу хьадис отдельно хьалаьцачул тӀехьа тоъаш дар. Ер-м вай да 12-гӀа, 13-гӀа, эггара тӀехьа доаладеш дола хьадис мара дац хьона. Хатта прямой текст йолаш масайтта хьадис хьа ма доаладаьдий, а е цу хьадис тоъаш ма дий. ТӀаккха сахьихь дий ер хьадис? Да. ХӀана аьлча имам ТӀабаранечо МуӀжамул Кабира чу хьадоаладаьд ер под номером 871. Иштта МуӀжамул Авсат яхаш долаш дола жайна чу хьадоаладаьд цо под номером 189. Цул тӀехьагӀа Хьафиз Абу НуӀайм яхаш ва, Хьафиз Абу НуӀайм ал-Асбахани яхаш ва, цо Хьилятул Авлия яхаш дола хьадис жай да, цу чу хьадоаладаьд из. Хьафиз Джалалуддин Суютичо ЖамиӀул Кабира чу хьадоаладаьд. Хьал Сахьихьу Ибн Хьиббан, Мустадраку Хьаким яха ши жай да-кх ийс жайна юкъера. Цар цу чу хьа а доаладаь, сахьихь да из аьнна, хьа а доаладаьд. ТӀаккха сахьихь да аьнна хьукам даьд. Хьадис сахьихь да. Цхьаккха ала хӀама дац хьадисах. Цхьацца къамаьлаш даьржа ба, дехьа-сехьа, амма бакъда керте моттиг малагӀа яр, уллаш я материал. Цепочка хьавоагӀаш мел волаш ва, хӀара саг вовзаш ва, хӀара саг къамаьл хьаэцаш садукъун сикъатун ва, юкъера дӀахаьда саг вац, текст хаьдда цӀена я къамаьл хиннад, диъ мазхӀабо укх тайпара дуӀа дар суннат да йоах. Но йоах цо Ибн Таймията, цкъа аьннад цо суннат да, аьннад цо хьарам да из, аьннад цо тӀаккха ширк да из. Иттираб оал цох. Хадда ширк да из йоах Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба, Ибн Базо. Мишта, малагӀча наькъа тӀа? Цхьаккха оагӀорахьа ширк яхаш дола маӀан хьатӀа мишта доагӀа хьона, даже хьарам яхаш дола маӀан хьатӀа мишта доагӀа хьона, суннат яхаш долаш дола маӀан хьахила дезаш дола дакъашта юкъера дакъа да ер. Цудухьа ер хьадис сахьихь дий, деций, Ӏаламнаха ер ма оаха дийцад. Материал йолаш я, материал уллаш я. Ваха-ваха ӀотӀахьажа мара веза цо, хӀанз вай Ӏобийца болаш бола, цу хьадиса юкъе ӀобоагӀаш мел болаш бола наха. Хьафиз аль-ХӀайсами, хьажал, МажмаӀ аз-Заваид яхаш, именно ер ТӀабаранечун кхо жай дий, Уж кхо жай, уж морг долаш дола цхьаькха жайнаш хьаийца, 806 году дӀа а кхелха. Хьал вай восьмом веке хинна волаш ва, эггара воккхагӀа волаш ва знаток хьадиса а волаш, один из выдающихся учёных ислама, ва знаток ва хьадиса а волаш имам Хьафиз аль-ХӀайсами массанена вовз, каждый студента вовз. Ан-Наккъад оал цох, ан-Наккъад малагӀа вар ва? Да Хьафиз ЗахӀабийчои, е хьадисаш сахьихь де деций, каждый деталь тохка-тохка чакхваьнна ва из укх хьадиса. Хьалха цо фу йоах? Е хьадиса: رواه الطبراني في الكبير والأوسط. Шин жайнаш хьоахадаьд имам ТӀабараничо. وفيه روح بن صلاح ва цу чу. Вот из Равхь ибн Салахьагара дӀа мел иккхар Бухари, Муслима из къамаьл хьаийцав, а е Равхь ибн Салахь тешаме вий? وثقه ابن حبان والحاكم وفيه ضعف وبقية رجاله رجال الصحيح. Ибн Хьиббанои Хьакимои е саг сикъат ва йоах. Тешаме а ва, къамаьл хьаэцаш а ва, память дика йолаш а ва. Делла цхьаболчар цхьа кӀеззига слабость я цунгахь аьннад. Ну, акхар объяснить мишта даьд шоай слабость малагӀа я. А Ибн Хьиббани Хьакими имамаш ба цу хаттаргахь. Имамаш ба цу хаттаргахь. Цар дош чакхдоаккх цу метташка. Амма да цул тӀехьагӀа е къамаьлаш кхычар тахкад, сикъат вий ер? Ва. Къамаьл хьаэцаш вий? Ва. А Ахьмад ибн Хьаммад воагӀа цу метташка, из малув? Из имам ТӀабараничун шайх ва-кх, сикъат ва, къамаьл хьаэцаш ва. А Равхь ибн Салахь цхьаболчар даӀиф ва аьннад йоах, цхьаболчар сикъат, тешаме ва аьннад йоах. Даже из даӀиф ва аьнначар объяснени яьле яц, боккхача имамаша сикъат ва аьннад, укхун къамаьл эггара кӀезигагӀа حسن لذاته оал. Достоверный хьадис да укхо хьадисар аьле оал. Амма да Ибн Хьиббано сикъаташка хьахьоахаваь, из тешаме ва аьннад. Суфьян аль-Фасави яхаш вола, Якъуб ибн Суфьян аль-Фасави яхачо في المعرفة والتاريخ яхача жайнаш хьавоалаваь, فهو ثقة аьннад цо. Сикъат ва из аьннад цо. ТӀаккха имам Фасави яхаш волча имамо ТахӀзиба чу хьавоалаваьв из. كتبت عن 1000 شيخ كلهم ثقات аьннад цун цӀерагӀа. Цо сикъат ва аьнна хьааьннарг дий, хӀана аьлча укхун цӀерагӀа къамаьл яздаь ваьллав имам Фасави, тӀаккха цо сикъат ва аьннад. ТӀаккха из мишта оал вай царех? Сикъат вац, даӀиф вац аьнначарех جرح غير مفسر аьле оал цох. ХӀара Ӏаламсага, хьадис Ӏилма мел дийшача Ӏаламсага хов جرح غير مفسر. Къамаьл хьаэцаш дац цунна-м йоах, масала, аз мо санна саг ва. Сенна аьлча объяснени яц. Пайдана дац цу къамаьла объяснени хила еза, хатта хьавоагӀаш воккха Ӏаламсаг волаш, сага къамаьл хьаэцаш дац аз аьнначул тӀехьагӀа, дера, е причина йоаллар цох. А хьадисага аз аьлча мишта хул цох? Дера, фасикъ саг вар из, дунен белхагахь тешаме вацар, или цхьаннахьа хастийна гучаваьнна вар, или память яцар, или тешаме боагӀача нахацара къамаьл хьаийдеш вар. Аьнна, цу диъ хӀамах цхьа хӀама хила деза. Из диъ хӀама дий цун? Дац. ТӀаккха из къамаьл лоархӀаш дац тӀаккха. ТӀаккха е хьадисо хьалуш дола маӀан тӀаккха. Мичахьа доказательство да ер? أن الحديث يدل على جواز التوسل بالأحياء والأموات الحاضرين والغائبين، وأنه لا فرق بين الحياة والموت والحضور والغيوب في التوسل بهم. فقه الحديث، دلالة الحديث аьле оал-кх. Укх хьадисо прямой хьалуш дола маӀан да-кх, Даьла, дийнача нахаци, байнача нахаци, йихерчунеи гаьнарчунеи цхьатарра тавассул де мег. Хьажал: اللهم إني أسألك بحق النبي وحق الأنبياء من قبلي, аьнна, иштта хьааьннадар пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: Везан Даьла, жоп да сона укх хаттара, аьнна, хьогара дех аз, хьа пайхамара хьакъ духьеи, ший хьакъ духьеи. Сона хьалха дӀаваха Адам пайхамара хьатӀакхаччалца хьа мел воагӀаш пайхамара хьакъ духьеи. التوسل بحق الأنبياء، بحق الصالحين оал царех. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабеи Ибн Базеи йоах, нагахьа санна التوسل بحق الصالحين хуле, из салихь волаш вола саг маййит вале, из куфр да. Я. Прямой хьадисо хьалуш дола маӀан суннат да яхаш ма дий. ТӀаккха цудухьа шке фу оал вай, хӀана дера, цу Ӏаламсага къамаьл лоархӀаш дац. Мел воккха из вале тӀехьа кхы меттали. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб воккха Ӏаламсаг ма вий, цхьа 200 шу хьалха хинна волаш вола, цхьа ший политически оагӀув котдаьнна дийна волаш вола цхьа лидер ма вий. Эмираташкара, цу Саудовски Аравии островашкара цигахьара. ХӀана доаккх цун къамаьл юха, мел воккха Ӏаламсаг из хилча тӀехьа кхы меттали? Доаккхар Даьла Элчан къамаьла из духьал додаш да, صلى الله عليه وآله وسلم, тхьовра Дала аьннача тайпара: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا, яхаш йола из оагӀув йоагӀар цун. Иштта ер хьадиса маӀан хьачӀоагӀдеш цхьаькха къамаьл да пайхамара дийца, صلى الله عليه وآله وسلم, ер имам Ахьмада Муснада чу дийца хьадис да под номером 11162, иштта номер йолаш. Цул тӀехьа ер хьадис Ибн МаджахӀа дийцад ший Сунанашка, Хьафиз аль-Байхьакъечо дийцад, Хьафиз аль-Бусиречо дийцад, Хьафиз Ибн Сунни яхаш волча имамо дийцад, «عمل اليوم والليلة» яхача жайна чу. Ер имам Ибн Аби Шайбато дийцад, Хьафиз аль-Мунзиречо дийцад. Ер къамаьл массане хьадийцад Хьафиз Ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланечо «Амалил Азкар» яхача жайна чу дийцад. Имам хӀанз вай вийца волаш вола Хьафиз ТӀабаранечо «Китабу ддуӀа» яхача жайна чу дийцад. Хьафиз Ибн Хузаймато «Китабу ттавхьида» чу хьадоаладаьд ер. Хьадис сахьихь дий? Да. Цхьацца замечани яьраш ба, амма бакъда Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланечо, Хьафиз аль-Ӏиракъечо, цу боккхийчар, уж тӀа а баха, аз знатокаш бий, цӀена де деза аьнна хьукм хьаде дезаш ба, эггара керте болаш ба. Цар йоах, ер хьадис حسن لذاته да, صحيح لغيره да, хьадис достоверный да. Фу йоах хьадисо? Хьалха пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, Абу СаӀид аль-Худри яхача Элчан беза болча асхьабех ва-кх, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, قال, Даьла Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: من قال حين يخرج إلى الصلاة, хьал, цӀагӀара ара а ваьнна, маьждиге ламаз де дӀаводаш ва-кх. Маьждиге ламаз де дӀа мел водача сага ер дуӀа дар суннат да. Цу дуӀашка дӀа дуӀаш дувцаш я моттиг, доаладаьд ТӀабаранечо. «عمل اليوم والليلة», денни бусси бусалба саго дӀаяхьа езаш йола, суннат йолаш йола Ӏамал яхаш дола цу жайна чу доаладаьд ер, Хьафиз ибн Сунни яхаш волча имамо, ер дуӀа моттигашка дар суннат да хьона аьнна. Ламаза араваьнна, маьждиге дӀаводаш мел волча сага ер дуӀа дар суннат да. Хьалха дуӀагахь ба доагӀа: اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك. Веза-воккха хинна вола Даьла, хьогара дех аз, хьона дуӀа деш мел латташ волаш вола хьа лай хьакъ духьа дех аз хьогара. أو بحق ممشاي, укх маьждиге хьа духьа Ӏибадат де аьнна аз дӀабоаккхаш бола ког бий, цу кога духьа дех аз хьона, жоп да сона. فإني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا رياء ولا سمعة. Веза-воккха хинна вола Даьла, хетийта, моттийта аьнна цхьан дунен балха араваьнна водаш вац со. خرجت اتقاء سخطك وابتغاء مرضاتك. Везан Даьла, хьа Ӏазапах кхеравенна волаш, хьа маьлага сатесса а волаш, хьона мутӀахьа хила аьнна, хьо раьза ве аьнна, Ӏибадат де аьнна водаш ва со. أسألك أن تنقذني من النار وأن تغفر لي ذنوبي. Везан Даьла, аз дех хьогара са къиношта Ӏа гешт дари, жожагӀатенах Ӏа со лоравале, аьле, ер маӀан долаш дола дуӀа да из. Ер дуӀа делаш. Ер дуӀа саго дой, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, وكل الله به 70,000 ملك يستغفرون له، وأقبل الله عليه بوجهه حتى يفرغ من صلاته. Ер дуӀа деча сага 70 000 малейк оттаду Дала, из ламаз даь валлалца цунна гешт дар дехаш. Лакха вола Дала къаьстта болаш бола къахетама наӀараш хьайийле, из ламаз даь валлалца доккха дика лоаттаду цунна. Дукха даха шо ер дуӀа делаш. А цу дуӀагахь фу доагӀа: اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك. Тхьовра хьалха а, хӀанз тӀехьа а, адамашта, жинашта, малейкашта юкъе, пайхамарашта, овлияашта юкъе, дийна болчарна юкъера, бенначарна юкъера, хьогара дуӀа дийха мел волаш вола лай хьакъ духьа да сона, яхаш дола маӀан чудоагӀа цун. ТӀаккха массабараш чулаьцаб цо, дийна бараш, байна бараш. ХӀанз а Ӏадийса долаш дола хьадис хьачӀоагӀдаьд цо хьал, укх е укх тайпара ер дуӀа дар суннат да. А тӀаккха цо новшество леладеш йола, из бидӀат ахӀлой болаш бола, цу ваххабисташа яхаш дола жоп укх хаттара Ӏа хьаийцача, цар йоах укх тайпара дуӀа дар ширк да. ДӀаийлел, мел кхераме къамаьл да из. ДӀаийлел, Даьла Элчан сунната нийсса духьалвалар яхаш дола дакъа чудоагӀаш хул цох. Цу духьашка, цу хӀамах Ӏеха ма ле. Из жопаш хьа ма ийде. Боккъал а, дийша нах цу наькъа тӀа хьабоагӀаш бола, ха я шоана тоба де. ДӀаала, бакъдар дӀаала цу мискача нахага, бакъдар дӀаала. Дуне дӀаьха дац шоана, ахарат да шоана даим дар. АллахӀа товфикъ лолда. Дала цу хаттарагахьа кхетаволва хӀара бусалба саг, Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, дукха везаш, цун наькъа тӀа хьавоагӀаш мел волаш вола. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.